Sisi
Testing. Testing 1 2 1 2. Faaaloaloga Faai'u. Faaaloaloga Faai'u.
Aqui mesmo.
Osana, Mami, Ia, Lemesi.
Faaaloaloga Faai'u
Talo lea o son tuina ia le pari o na o tenga wenga. Ana le sumpa o tanto ia lea. O ni mori maua me se le la velone kalesia. O mau le mai a disi pui pai o ai me hua. Pai o le yaso ma le famoe moe. Ia ua musu mai le aiva. Ia ono mātou o le ainga o le toi inu nei. Le iaise se o mātou sa iai sauninga anu pō. Ia o se avano le lei. Tau whai ai sa mātou mōli mau ai. Ala le wha malu lua i lau sunga fwoi te tai o le sauninga, pa i o lau whai ngā ruenga. Ia. Pa ia sau whātau wā e whai mawhonga mahori o lau whai ngā ruenga. Tau langa fwoi o nei a inga. So mai sunga ya upuso, foi le sunga ya sadele, te dama lo ma wo lu nei tu o le ainga e pe ngai tonu mane tamane ya Samaila pi. Ya. Se ava no le leida nga o le va ya kupe ko e lo se fulu a mata le lotu. Ya le ana foi le lo tu da le le se la un o le tanto fa mo o mo ka ko fa. La o fa o ngai na le vai ngol 2 minute fa yese mo mau so
So fa manu malo le tu to tasi o te tu la ia mo lo fa lo alo. Ai ande le malu ta we o le tato fa mo mo ya mai se le tu o le vai mo le aso. Tawana fa ilo fo ile. Tu la i o lo ngoa o taro le babau. Tanga lo le lua asa demo o lo amanu Western Samoa. O le ui nau lo ngoa. Ya wa faia o mafonga ai me te foi o suyo le nei ai ya se fai se mori mau e fai ngata o no fai se mori mau tele ona le i te rero ka te ona o toi u tai o le nei ai nga ya me se o e wa mavai atu o le toi tan ngata le nei o le nei ai le sunga ya sa mai da pi te loa o umana fai mori mau a le mori mau tau o te loa tātou ke fia whanongonongo iai o lea e suwatu le tina o tātou wainga ia emi le foi anga tonu iai le nei whamui moe ia e o Samaila pi o le tasi nei o sili anga o le ainga ki matawha o le toe utaia foi nei o le nei a ingo to toe wa mavai atu fatu a uma o na tu watu ile tu mau leisi o na uso ile aso tofi na tu na nei ya o te loa o le lava o manatu ya Samaila o se taimi lea o le a fai fatasi ai la malanga masio na uso lea na mua atu le aso tofi le titi la i lo nei a inga le anganga o le whaavau vau o loto o no le o whaatasi le malanga te leinga i a puori siate i a male uso nei vai ane le tama o le tu ua o le nei a inga tasi nei tangata vai ane le suafa Samaila sa fai masili anga o le nei ainga e peia o le fetu tani matangi e fatau mua i le ava e mai se le malanga le ainga le nei o le ainga sa Samaila o no ia o ia le tangata sa tofi e nofo i le pou o le ainga o ia foi lea sa mamalu ai ma pa ia le ainga sa Samaila o lo matu kei tai ane ia o nau ngase ngase le toi ina ia o se ase ala watu i mea o le nuku a o le tangata nei tasi le nei toa tau tau ua o le nuku nei o matawha leanga o matawha o le nuku ma vai o le nuku mo ia o farse la ia langa o lo ta oto umai matawha ma ota o le ainga le nei e o a foi muri vai malalo toa ia leanga o le toi ina nei o te muso e tala atu le ngafa langa le si la fia lo tatu ainga ia o alo o feo nunuti ma le atu avao o alo ia o le mali e toa le tatu te si la fia leanga o fe pole nu nei ia ai e tau foi e o matu ngafa le ala le ana matu manatu ai matu te le sango le ngole i upo le aso le nei le ala le ana la iona fa ma maso matu le ngona ai pe ona matu fai atu o le tasi le nei o tangata sa fai masili anga o le ainga lona lua e le ai se tangata e whawhetauia le toi ina le nei le winga o lautala e le whapea wau fai atu o sona leanga ai ai tu ta ua o le soifua o Samaila pi ia po le fitalainga ia pa le tasi ia po le fitalainga fo ia Fetaia'imalii o afa masinonga lo matu ainga e fai e tau mawhai ale tangata le nei e au wai. Tu sa po o Faleula e Faaaloaloga lo se whapastinonga o whanua masuafa o le matou nu e lema whai o nā ese. O le pau foi leo o le uso lo matou tamā. E pipi i tele i lo tamā. Wa o lo tamā o taro le vavau o lo amanu ia na o tau silafia. O ia lea sa whaia upo le nu. A o le tangata nei. E le whaamisa i lo matou nu. O i tū leanga le nā o i tū sili le nana tā ua e lo matou wāhima. E leanga e pei o se tangata fuile le fefefe umai ai tangata o le nupa vai me o sa vali aku ia. Ia tau ia le ingoa o pi e masangi ai leanga o le li nei sa. O le toi ino le tangata fusu.
Ia masalo le sila fia e le tau whaamatala ina. Ia o aso i o le soifuanga le toina le alava e sila fia e le fionga le matua le fionga i alo au. A tiu susu mai api i mai kai o le lo kea langa o le na te sila fia o lo nanu u le nei. Ai pe ua faisi na mori mau. O anga lo fai o le nei toina. Ua autu lai mai le taita ina o le ainga. Ki ngā nei loa e le toina nei o te lai ti. E le i tatau o no o mai lo levo i le mele i ai o ia o le uso o lo tama. Sa ula ngona lona lo mawhana i lo tau ave ina o le to o lo mātou ainga. Ono lana whaamalosi. E le taimina o sau ai o sau e afe mai. O i na whaalua ai o na sau noa sa mai la pi. Talo le ainga le nau o i o lima. Te whaafonga mai ebi. O ana upu na whai mai a tia, o te ia o le situ ua o le a ingo o te toi. Amo le a venga mai a e tau mawhai, ia whai le a inga i le file mu ma le loto maulano, o upu fo ia lo ta mano whai a tia. Le anu toi nofo ma wha manatu, e tā ua mo lo a inga. Tā ua fo i mo tātou uma. A wane i o tātou whai ma tātou mita i so tātou i loa ma so tātou poto. Ai a tātou soli muri au vai e pei o savalinga ni tama la tou ale fa manatu ya tātou o ne e faia lo tātou poto ma mea e tātou te ngalo ai a tātou loto file mu ma le onsa i faia ai inga o le mea lofa tā ua le asa maila wa e tu maile a venga o te amo fa fofonga lo a inga o ana upu fa ma losi ia i le a inga pei ona o faia o lana lea Faamalosi mo a'u le taimi o le ainga e ui lava no ulangona lo whātau wha au te whaapetai le leita mā. O ia ona tai sa la fua mo a'u. Wa u foi sa o ulangona lo vai. Au Malosi le Faamalosi au o le tamane. Whaapetai tele i le whaletua i lau fionga i le whaletua emi. O lau fionga lava lea sa tua i le tamane a mai se le no fo yalo. Faiaia ma fofonga le uwhinga ruenga le nei ainga. Ma se foi pa ia o le ainga i matawha ma whale ase la. Mori na mātua ngana whaafitei tili e tōi patua. Whaafitei le tausi. Whaafitei lau ngā ruenga o hi ua lau ngā ruenga i asa maila piki o e umau. A lea wa whina ngalo asa maila. E tapoto ai le mea o iailo na whale tua mlana no fo iai. O fianga foi leo le ainga o sa maila. Mātou te leo mai e mātou te whau mālo i se mea. Awa mātou manatu li mea na sau noa i ai. Ia mātou te muri au ai. Ia whaaftei foi lau te leinga. Te iai ai me se foi nai tu o le tātou ainga. Me se le fio mai o le fionga i le. Ia lo au vai ane le. Ta mao le tātou ainga tau ta mai le anga whainta o le fionga i tātou toki o wale. O tātou unei a me se le mālo. Fetaia'imalii mo se avanoa Faaaloaloga mātou maua na whapea mātou i le moso mātou vanoa e whaiese na mātou tala pe tasi pe lua upu. Ai whaia sa mātou mori mau te mori mau ai amu ia lea toa. Amu ia sa maila i vasful maratasi tausanga o lona soifua. A o fina ngalo lea tua o lona toi teimi lea. Ia e whai mai alfitalenga a Yesu ia. Aua nei tangi o tau o na waa. Ai a tangi o tau, ona o tau, o ai o tau, na tātou ainga, tātou e kalisia. A wāfo i alwhina ngalo le ri. E iai fo i taimi pēnei, e tangi ai nātou ona o hao ma oe. Ia lana nāra sao no Yesu. A wale tangi o tau, tātou tangi while mu, po whapewhea lau savalinga man tātou savalinga, amu ia Samaila. Le wana whaatali le matai. La ngau taimi o le ngase o le toi ina nei. E le pese Samoa to i. E pese Paalangi a pese Paalangi o pese le ri. Amu ia ai o le onga le faletua o lo whawhiwhi nei tātou. Malaysi. O lai pese le vi inga o le tua. O le talo foi lea le nei ainga. Tātou ainga ngalua. Pese le vi inga o le tua tātou te maralosi ai. Alo whaleali, tāwhi malanga ala na fionga. Ia ma mafoli langi ia e maise o ni whawhi tāuli o lo fotu mai lo tātou ainga. Alo fangiel sunga tai le aso ia fa ut pupuina pele tala lelei ya wase upo tom tawina i tātou ni asfa ftai mo lamno ma lui o tātou waso
male kalenga talo. Male babau. Ya utamnatu lewa malu tawele. Auole mo tau silangi nei ko le malu ko penao tau mo yaile painga malanga ya senga na Samaila ya ko kalenga puya Fetaia'imalii no to sauninga ya penao na tatu Faamavaega tula ya manava tele mas Faaaloaloga ia sama fainga o penao sa nei fonga nei ya wata sauninga o tama ya esto fa popo mol mau que ona ia po ai ta vo ia to tele ni si sale apenas na ta to fantasy ko sauninga fale ainga ya ele mai tau foi o apenas na mau no te sa tala mai o ao male a so mai o pia la fenga lo to fele tua ni ngata fonga nei ya la fenga lo mai ta fa fia ta to fantasy le nei as na tule ia ele to tel setana tolu kuata ola mo mau sa fa ia na pu ia wata le ola fa umat ia awal ma to maftanga ma tama ya Fetaia'imalii ole tautua tolu le ma to ai ngai Faleula ia ele pe tau fa talai na o mo mau ele po na po ia ele ola tautua o le neito ina tulou le tuafa Fetaia'imalii tautua upu tautua tuavae tautua toto tautua mataveni e maua uma le toaina lenei ia fapenao na fantasi ai ma loausio ia po leko i sa fapenao na tai le aiga lenā vaitau tai ai o se tagata o le aganu tai ai o se tagata o upu tai ai ai le mea alofa le atua i le gagana io la'u lea maitau tono se matuaiga e mo le mafole nuu nei le mafai a ona aluloa se fa'ataua a le faletolu ma laupā ae lē fa'alava ai le to'oto'o Fetaia'i iu ia na silafia e Fetaia'i e lē tala feagai se auala e feagai ai ma le tulatoa ma tulatofia o le afioaga ia ae o la'u lea maitau e fa'aloalo foi ai laupā ea ma le mamalu le faletolu ea ona o le toina e se le tautuupu mai fapenalo na uiga le foi maitau le matou i ona faifa mana taleni o le isi taleni e Fetaia'i ia o se tagata e fifia i le gatai fali ia fagota e tasi lea o ana taleni ia matou nofo ai lei faluma e foi la te vai e so i ai ko te lo la fanau e fie e fa mota ia me ia sa o to ina ma apena foi na tia e me ko la to ina to telefona o te e uola i la ule mai tau to se fu uomo to mai ai le ia sta mai ti te vai ma ai o fu ai me to si ai le ai io le samia io Sambia ele nama i tau la ule mo i tau. Ono inga, ia o la iaile, ia alo whare atua ia Fetaia'i. Ia ua mawaile toi ina o lo ausio, ia au tulai mai fo, pe ono o tala tala le pōna fo. Ia ua manatu le mātou ainga poto e, pa pena na toi lafo mai lo mātou tino e sai lei se e tu le fo e, ia awale, kai ta ina o la ainga. Ia, pa fiti le sia uli matua, ia ona o to tele la tau na nofo i fafa. Ia ona lafo mai le ia tea, ia o te la titi ai le ainga mwhapema, ia tau e tau sila ai. Leo kumoni ia, le fai ngofia na o hapena na pa noi foi mo fai atu le mato wai. Ia se o mata la noa mo le mato wai. Ia le fai ngofia la la iti le mawhanau. Ia tau wha oma, uio lea. Asi nei to ina na lai ona no fo mai swa ta malu si au ya te au o te roto vai vai ai sa o fatino tiu te pe ona wala nai
ala ko le na o lo tula ima vea uma tai o le aina o vanite ona o fa malo si au le to ina le nei e ma o te manatu ia ma to ai foi lo o lo isi tangata fa pena ona fa tua mai a te o ala i e fai o le aina pero na ia le telenga ia fitaia o le Bol mau pupulea ai o mato wainga ia e peo na filafia le tato mu nei ia ele ia ni au nei o matai o mato tino e tua iai ele fewa pa penao na sa fai mai ia e isi o fana ia e fa wau to fina le lei ia e peo na fa penao na au na ai ma tu ai fetai ai tonu o mato wainga fo nei ele ia tai ai fa fetai ia I lo wanga lelei tai lo wolofa tai lau tautua ma kavela I tonu se tātou ai ia luia oele au auna ia tal tonu vole ma fofau ia lo fa penao na lo fa tasi ia malo wali ia wa se tangata fo ia fa penao na mai ai fo ia I lo langa fa le nela lo lam ia tai ai lava fa penao ia ona mafuta ia awatu ile kale sia kersian e peo na iai ia mamuli tai ai si o lato wainga manau ia anga lele tua le neas wao na toi sauninga ia la whainga renga maru ma penao na tato mafuta ia wa toi sauninga ia o le tamari nei ia malanga Faaaloalo tai So malu tātou rike se riso te awhiroi whatalo whātou ia. Sa mō ka pendana whampoto nei mai o le tai au. E mnato le la a mtaino le o mai atu ia nisi o mole mau whaapito nei sauninga. Ia ai avele nei vai o le tai au te o whalo whātou mo whaatalo whātou e le swafa man malo le tātou o li o Yesu Keriso. Ele pa ia la silasi ma pa ia fa ta fa mo tai fu manatu o pa ia ma sa o le tatu o tunu ia e ta o toa o se ano sa mo le tunu tofi ia manatu fu yo le ale mfai o no o ia se fa mtalanga a wai le mfai o pa ia nai le suia o le fa vavau ai tau na o fa beatu a fio mai tala mai au ele pa ia o le suri sungai whawhengainga taulangi mai e kalesia ese o mawhai o na mafuta ma tātou whaatasi le nei vaenga o le tai au ngata fu I lea pa ia wha le malo tupu matamali o Samoa wa whanga poto le nei vaenga o le aso ia mātou te whapeatu a fio maia so mai tala mai au ia o le sauninga muli nei tātou te whaatau whātuai ia e la tātou wō ia o se au me mai o se tama o le au auna le atua ia le sunga le toina ia Fetaia'imalii ia tātou te whātou whātua le yaso ia le amele avise pati vi ia le atua le tai au le la usu pese lo foi pese ia ona moli mai la ia lea o tātou whaiteu ia ona amata lo I lo le tātou sauninga o le nei tai au
Faleula Leio ele tupu ile langi au penina o elau pele tasi mai Paulo le kerisiano e Faamavaega Tau vivi atu i le li. Vivi atu ia o tau i le suafo Iova. O tau au auna a Iova. Vivi atu ia o tau ia teia. O tau o e tutu i le fale o Iova i lo toa o le fale o lo tātou atua. Ia o tau vivi atu ia Iova. A wā e le leilava o ia. Ia fai pesenga i lona suafa. A wā e matango fia o ia. O ia o le tātou malu a papa o le olo mau o lunga tātou te lafi ai pe tātou te malu ai i taimi whainga tā o le tātou savalinga. Mea le wala au atu i pa ia o le tātou sauninga tātou tutu lai. Le la tātou sauni e whaafilo i le ngang pa ia o le atua. Welcome Holy Spirit. We are in your presence. Fill me with your power. Live inside of me. Welcome, Holy Spirit. Welcome, Holy Spirit. Fill me with your power. Live inside of me. You're the living water. You're the living water. Never dying fountain. You're my comforter and counselor. Take complete control. I feel my yanganga paia. I feel my yanganga paia. Chungu macho ilomana
i o le tua i to tono le saulinga ma tote fa filo ya tu ya to ya nga pa ia fio maia i le nei saulinga a fai te tu oi ma to e fai fu lava ma to te bala au le ngau ngau ma to bala watu swafo Yesu le mana lo nga pa ia ia fa penana fita fia i to tono le nei saulinga mai le amatanga se ia o atu lona fai unga ma tau te whape atu o lo ma malu ma lo ma tau tia e ma whai ai mea uma a whai fo i e te au i mai le nei sauninga ma tau te whape atu o na manu uia leo mea ma tau fo i atu i atu oe lo lava vi inga. Hallelujah. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. We give you praise. Hallelujah. Mai le vavau I le whaamamau tu mau oe oe o le papa e le malue lue no olo mawalunga o te Fetaia'imalii le vavau mai le vavau I le whaamamau Winga, Faftai for so full of only after Yai, but for two money fan of Nay, Fapenana Mato Poto, my Yai, Mato Fimoli, my Wai low, the label of Lofa Town Muli, Fafetai soon, Fafetai and Agabaya, Faftai for your low yellow foul, Unga to Tonal in a valley, Yafoy to be Inga Ya joy. Hallelujah, Fafetai, in a town matter no fear. Mas se foi wanga mai a inga poto o le tutino o lau ona o
matou mafuta, matou fai sauninga. Whaafetai Yesu. Whaafetai le tōngi na tā pena ina. Oi lungo le sātau. Na matou sauni whaapena na whaamana tuina le nei weekend. Matou te whaape atu, whaafetai le sātau ro kirisu. Whaafetai le whaolatanga. Ave sau taulonga pātevi ia le atua. Sisi oli mai ate
pe atu. Avatu ia le vi inga. Le whamanu mo le whanita. Ia atu. All the glory, honor and power, dominion and strength be unto you, our God. You deserve all the glory. For yatu oilo lava vi inga ni se yo le whaavavau lava. Amen. Alala mai lalo whaapadu tonga. Tuna tu tātou te talo whaapatoa mo nei sami. Pai ona kuno mai lo au, wao whamolmoli. Tātou ifo matalo. O le vi inga e tū mau ia te oe le atua. Ia whanene ina oe nei se iho oe le whaavavau lama. I le mawhai e se tasi o na suia la o fio oe lava o le atua mai le vavau e o lava i le whaavavau. E tū mau lava oe. Nei tae au o mātou mafuta o mātou poto le atua ona o toe sauninga o le tamane. E mua la mātou whaaftai le atua ona o le mea alofa o le ola sa e tuina i le ainga e ala i le tamane i le atua. Whaafetai le atua lo mātou tamane. Whaaftai i le nei tamā i ona tiute ma ona tō finga ma le vala au sa e tofia ai o ia le atua e taitaina ai lona ainga le nuu ai maise le kalesia. Whawhetai lana whautua, whawhetai mea le lei uma le atua sa e whaia a o soifua o ia. Ua o ngā mo mātou tangata, ua o ngā mo ainga, ua o ngā mo whanau ai maise le nuu ma le kalesia. O le ala lea e ao oi no mātou whawhetai le atua. Whawhetaia oe o no loa lofa e le mawai a te mātou. Mai lava le taimi na soifua mai ai, se ia o le taimi na whaamana vaina ai, lau au na po le tamanei, e le suia lava le alofa oe le atua. E tu mau lava se ia o le whaamavau. Whapena no mātou whawhetaia oe le atua. O mātou olo ola matutoi. Mātou te whawhetaia pēr lau o fio i le ola ma le malosi e te au mai ia i mātou. E whaau au la mātou wholaunga i lea taimi ma lea aso lo mātou ola. Ai awane ngalo ia te i mātou le vi inga e tatau ia te ohe. Awhtai u mātou poto o mātou maua le malosi ma le fia. Oli mai lau o fio e le mawai o mātou tangata. O anu i tau e whea ngai ma soifuanga le nei. Le oti o lave o me tupu i o mātou watunu. E loo soifua lava oe te tausia i mātou tama. Whawhetai lau puipuinga ma lau leonga. E le mawai lea yaso uma, taimi uma o lo mātou wola o mātou iai le nei soifua. Whawhetai mo whanau, whawhetai mo le tina, whawhetai mo ainga. Ia e maise mātou o poto le atua. Ia iai se mea o ngā mātou te maua mai e ala i le maliu o lau aua. Whawhetai le atua i le tamau ainga. Ma mea e whapena o no mātou maua. O fua ia le alofa o lau fio i o mātou tangata. A o mātou mafutai. Whawhetai au tuspa ia. Whawhetai lau whaolatanga. A o au ina i mātou le atua. E ala i taimi whapena i o le soifua. Wa e le mafuta pea i mātou ma le fia o le olanga nei. E iai le taimi e mawai ai, e le taimi e oti ai. A ua o ina i mātou i lau upu le atua. Whawhetai. Whatupuina le oli. E ui na mawai atu i le vainga o mata ma le soifuanga nei ma le mafutanga. Ai o loo tu mau pea oe e whaavavau le atua. E iai le taimi e le aso. E toi whei loa iai mātou pea a whai mātou te tutu mau i ato oe. Matalia lau whaolatanga lo mātou tama. Whamangalo mātou sise. Whamangalo i mātou o tangata le tonu. Maanga sala i o luma. Mātou tautino le atua. E le tonu. La mātou au nanga i ato oe. Ai a vea ia le maliu o lo wala pele Jesu Keriso. E maangalo ai. So mātou sise. O so mātou leanga. So mātou alema. Mātou talo ye yo manuia i lunga o lau whanau nei. Ye i manuia le atua e whapena na whasafua mai.
i ainga o wo o whanau mai se tina le atua ona o lau wala au pa ia i le tama ia Fetaia'i. A vea ia lona maliu le atua o se whamanuianga ia i mātou o lo totoi ina i o mātou wa ai atu i mea na ia whaia a o soifua o ia se upu se o inga o se mea le lei sa ia tutou tutono le nei a inga le atua ia whai lea mata i ala a o Faleula ia whanau ma wa ai atu le atua ia te oe. O se lui tau fo ia te i mātou ina i o mātou wola o mātou mautinoa e iai le teimi e oti e li tangata. A ia oti ma le mautinoa wa ia ao lau fio. E ala lele atua mātou te wala awai lau fio te e anga le lei i lo mātou soifua mo lo mātou wola. Ia whamanuia le tina ia emi le atua maua pēr le soifua ia awa tau singa o ainga ma whanau lau upu le atua ia o ai ma whaasoa atu ina ia ola se anganga. O lo mātou naunau ta inga foi nā le atua i o mātou iai pēr i taimi muli o lau fio le atua lo mātou tama. I o mātou tū mau lau whaolotanga. I o mātou tū mau lau upu le atua. I o mai le wala au o whapena lava o no mātou whaia lau whina ngana. O mātou poto ai nei tae ao le atua o no toi sauningo lau o ona. Whamanuia a inga na rua. Whamanuia le atua i lo latou tauti ngā. Ma lo latou vale alofa. O no toi taimi ma toi sauninga o le mawhitanga sa iai ma tamai a Fetaia'i. O mea ua tāpena ina, o mea ua tāpena no lātou whaasoa, lātou tamā, mātou te tatalo, ia iai se ai, iai se ao ngā, mō le nei aso lo mātou atua. Whamanuia le nei nuu, whamanuia se mātou atu nuu o Samoa le atua, au iai i upu whai o le mālo, mātou te tatalo, o nā o oe te sila fia mea uma, na oe te taitaina i le file mua o mātou loto mo mātou tangata. A o lea i o mātou tutu mau i a te oe le atua, a wane a me se ina oe mo mātou loto mo mātou tangata. A o mātou whaatalitali atu i le aso, e peo na e walau ina ai lau au au. E e o manuia i lunga o le potoputonga nei, e e o anga le leile atua. I e whai wina manuia le nei sauninga, a i atu mau le vi inga i a te oe. O la mātou talo lea ma la mātou wolenga e ala atu di suafa o Yesu Keriso. Amen. Amen. Whawhong mai al whaitauina o lana whiong pa ia. O tusi whaitau o le amaua le Pesia Solomona, tau poe walu o lon whaiu poe ono ma le whaiu poe fitu. Whawhong mai o lau whaitauina. Ia tu ina au ilo loto e whapei o se mau whailonga. E whapei o se mau whailonga ilo lima. Wa ua maalosi le alofa e pei o le oti. O whaulu ma mau, le tu ina nau e whapei o le tuunga mau. Lona mumu, o le mumu leo le au, o le afi, mu sai. E le mawhaia i vai e tele, ona tineia le alofa. E le mawhai ona loofia i vai tafe. A avatu e stangata le o loa uma, oilo na fale i alofa ina, o ia e tau whaatau wa ina lava. A avatu e stangata le o loa, uma oilo na fale, i alofa ina o ia, e tau whaatau wa ina lava. Whamanu e maile atua le whaitau ina o la na whiong pa ia. Kokule kike ilum. Ya, kamle pula. Kokule kike ilum. O le vaenga le tatu sauninga le o mai taimi o tatu mo le mau manatu o le o tele mo le mau sa tatu whaafonga i le pōna pō le fō o tau whaafonga i mo le mau au tu ia i sao le ainga manisi o vaenga i le i maua le tatu sauninga le pō ia e o le ua longo mai ia e tolu mo le mau o le tatu sauninga nei o le mo le mau o le
tina ia emi o le mau o le kalesia ia ma se tasi o le ainga ia pe sa o lea ia a o taimi nei le avanoa nei faapenatu ina atu i tatou mo le mau. O lo wingo emi te filo ai na o fai poi por to ina lewo wasui ai lo wingo ya emi Fetaia'imalii ya po emi Samaila o te mole mau salvo mai na ma futa mani to ina o le sausanga na ma fai poi poi o le fitus fulma le ono o fai fe awa o matua i le nuu leo matawha na mawhai poi poi le na tausanga sa iei matawha o matua talu lava la na mawhai poi po o le tausanga lava na siti ai o matua ia sau na matua i foi matawha ai matua ho whaatasi ama o matua awai pe e fai mai lava lo to ma o le uru matua na uma leo o asau ai matu o lo asau ina ua fai mai lo to ma sau e alu e nofo lo a inga i Faleula ma tau sina i o uso mana i o tuangane o atu ia onga wai le ai ni mea le nofo ai ma o ngai ona o tu uai lo leo matua ai ma o mai i nei Faleula o le tausanga na matau nu mai ai Faleula fetus fulma tolu o le tausanga na matau nu mai ai Faleula e tausi lona ainga ia a toa fo i ma na yo usom na yo tuangani o tfaftai lai le atua ona nei toi ina na mano nofo o se toi ina sili le alofa a so fa fonga la i tau sanga le sa ma o ese mai ai malona nu o lona winga o no sfuma ti pon tau sanga talu na albisi mai lona a inga malona nu o no so lolia o se tama alofa ina ua ma tau nui nei sa whaia lava me loso ia iai au se tangata loto toa o fea lava le mea e anga iai le sa o le nei ainga e alua i lava pe ona ta ua e le moli maua le nuu anan po o nei toi ino sto ina fina u vale e le fa pe fo e sono to fito no nu la ia tu lo le nu aya e tau la mu aya i me uma e le stanga ta fa vai e finau a fai finau po fe la vale me o ia ni nu e finau e finau
A fai e uma le nason nei o finau to fai mai le sao. Tu le fi le lua fa tala no se o tai au e to fa wa. Ia o le se asto fa wa. Ele malolo ai. Ai le fa pea o se tangata ta o loa I tono Faleula. Le ai. O ia o se au au na. O fea lava la le mea e anga iai. Ia lo au ma le nei. E tau. E ave lava ia ona o le anga. O le finau ma wai. Ina ia maua se ai o lona ainga ma le sa o lona ainga sa tautu ai. Mea lea sa o fai atu ai lau whanau. Ia tō iloa o le tautu mao se tangata finau. Tangata e mau tutu lona whamoe moe. I le fefe. I le fefe. Ai o se tangata fo I tātango le awa le nawa I tā. E le kea lawa iasta ia I pe sau tai ua tele noa mai wātu au nā le atua. I misa anga I whaitai. I lea ia kea iai. Ono lea o se tangata whinau. Ai ta te whau tua atu fo ia iai. Lea o le Iele tasipo na mātou momoe ai tulo. Sa te iwa tau whanu o ia I mātou. Mal whanau. Whai mai. O mai. I ei mea na o miti iai. Whai loa mai le atua. Na mātou whai tule po lea. Ai whai mai. Na o vai le whai whiau a o mātou lotu me tisi mātou tele I worship center. Na o vai le whai whiau la ai tū mai e sui unu. Whai mai lea o le upu nao mai. Taia. A e le fo ese mali mena I te iai. Tūlou e te alu tele noa I le langu. E te alu tele no I langa. O lea na whawhangu mai e mātou uma nā taimu. Kai mai po lea leo winga. Te iese te nā te hiro leo winga o nei upu o whai mai ia te ia. Sa tali rona whine matua. Wa ai oi. A whapea toi whetalai mai ia. O na e tali le iai. O a uli nei. Pa ai loa mai po le ale me o e whina ngalo iai. Ia mātou toi malolo, ai toi whawhangu mai fo. Na mātou whai atu le iai. Ke pule lama oi. O nau whaali mai e le atua le me tauna e whaia. Ai pule oi po le ale me tauna whai. Sa iela na mātou whai whiau nai no e awai wau wasa. A o mātou lotu me tisi lawa. Sa ia alu le iai. Ngai tasu lua tau nuu le whale o whiwhiau, le po. E ala no whamatala atu le meni. O nana iei le whawhitiringia sa iei e po ana po. La e le ilopo le mea na ese pena misa ma le whiwhiau. O le ase mea na reina le ese ma le ekalesia. Ai te ua e whai atu e whai meile e tala le whiwhiau. Wai o Fetaia. A whawhiana e tua uta maiti. A e alu ese. E ese meua e le mali ai tono tato au luti. Ai tari atu iai le ai. O se whaalinga na mai e le tua ia tea. Ai le mwhai lava le whaiwhiau to e fo I mai. Whaatolu na alu o le upu ale e tasi na I e whai ai. Ai whai mai le whaiwhiau. Whawhiana e tua uta maiti. Ao matai tā ua. O matai o meo ali I la sa mato au lotu. Saulo le ua le to e alu le mato whaiwhiau. Ai alu sao lo le persene. A o persene ia whale to ese. Tena salo o nai tau te sila fia le. O le persene na sa iei mawai tau. Whale to ese. Whamatala uma iai mea uma nei na
faaali ate ia. Pai mai atoa le a faitula o sau faile le perseni. Ai mai leo le sau noanga le perseni ftaia. E pule le atua. A fai wa fetala i le atua ia te oi. Te move esi. Move. E fai ale fina ngalo le atua. Ai le o lo loto. O tato loto. E fai alava le fina ngalo le atua. Ai le o lo loto. O le ana sawa i loa le au toina. Faamavaega le mato au loto. Ai fai mai presene. O le atato loto uma la sa. O le a o tai tato sauninga. Ia. O na mato loto uma lea ma le ofisa le. Ka le sia o lo iai. Faapem Faleula Uta. Mato loto na sa. Na uma le pese mua tu la i le presene. Fai lola na launga malana upu. Ma faamanuia mai a Fetaia'i e tusa o le ato e sea ma le auloto. Ia, na mato mai e loa lea mato malolo i le i faapea na mato wo i se isi lava mea. Le ai, mato malolo i lua vai aso. Ai te i loa wala au mai le sunga i avi amu. E fia maua sfele o inga ma. Fetaia'i. O na watu ai loa leo Fetaia'i la Feiloa'i, ma la talanoa, ma ave ai loa i mātou o tangata e le kalesia nei a le Worship Center. Ia, pe awa an tato filafia mai lo ma lava nei tangata. E nau, e nau lo na loto toa, ma lo na loto malos. O le mele a ole i mato sa vali mai lava ma o na fa ngase o ia ma sa oto ile i fa pea na o lo na fine lava la tio e vai e fo ma ai ina ua lua vai aso talu ona to eta oto pai mai la na o tele to e alu fan ma awa fo ele sa ye mo fan ma pai mai fo mai ta oto fa malo na toto ai fai mai le upo Fetaia'i ma lia lau sunga o sau mai lo otua mama a tolo tino mama a tolo toto le ai mi se me tasi ele lo te e se isi me lo tino awa umana mai e Yesu mama a tolo na matole to yo lo le ave falma ai te oto lava o ie lo mato fale fai le ea e lana whanau te oto ai e tono ron pot ia o lava ina o ilo na lava taimi na fai mai lo le lana whanau o mai pese mai lava le afiafi tau le tai au pese le whanau pa fo i le li inga o le atua ai fai mai lana upu na fai mai lau whanau i leo fita i le uloma losi a o le anganga o le atua le anganga o le atua i ato wofa atasi mautou i manui ai meo pe o lau moli mau nai nita e au lau whanau o whalongolongo mai po o na inga fo i le o le malosi po le fita mai po ai lo mo wa o me no mai dan ai la wa su su po Fretton wa o le afa fine o te ina de o
uma lele asona maliu e lo tama. O tau tisi la moi ma. Ai a mai ate ai. O te le mo ni mau se ni tusi. Te whaalango le mana o le angampai. Na te whamanatu mai ate ai. Ni mea o leo langa o se mātou tama. Whai mao onga i mātou o whanau. Wana pola, na moni mau le tele o mātou uso, ma whanau, ma tuangai. Ilo mātou tama. Ai tau wāpo ai le pele a terina. O lau tale ni nei aso. O ua le panga fusu a lo tama. Yo hago se tele. Y ahí fue indo ku whapalani, aien, sharpen aien. E ala wan watu lale aien lea. A wo fiu su e tono lo aien. O ai si aien na whamata ina lo aien. Ai se a. Le whaua leo le aien ni whaina ni whamata ina. Tau whaua ina wa o ngai le maula le tausanga i vaselaman o le kasi iwa i lua. Na o sawa i lea iafi lea. O te le whai ai se tala. Nei ainga, le ai a se whale ula i te toni e. E maala malama i le nei ainga malana taanga. Lo sa whai mai fo i le ainga o lo tama. O te iloa le whatu ato o te tilo mai. I se apa fini o to i nga le le. O le mātou ainga, e tumu i le anasala. I mana o nia i Yesu, le ainga le ne. E ino o talia i Yesu e rea mali i whaola i le iwano. Na o sawa i o te le itala i lo tamama o tina. O na apostol sila fia, o lo tina, o le urumatua a le Fetaia'imalii, le sione manu maa lo, ale metu kisi. O le level la o le mapolotu. E keke mai uni. E le aila se mapolotu, e tutusa ma le mapolotu o lo tina. O te le tala iai. E ele matou poto, ele matou fanteleza ali. E ele poto etas. Na o mono e te tolu o tatalu. E penta iani. Ele inga tia lo uloto tatalu. Ina ua pese le pese tolu lo uloto. He's all I need. He's all I need. Ai malama le tai au. Ai vala au mai lo tamalu. Sau. PCP ya lo tina e lunga le fata. No folo tamai la lu. Ai mai safa ai mai la. O le ala mele na fai na po. O filu e na fofa. E iai sa o mea valea na fai na po. Paule mele to tonu i atia. Na o vivi i le atua. Wa nga lue ai to tonu wa. O la tala le lafa. O te tala noa i characters o a mio au na le atua na au mai. Te mamano le anganga o le atua le meia fia nei tala. Te whata alofa atu i ato sunga o whapia naina. Te whata alofa atu la o fionga. Te e tau whanua al maa le atua. Le pele alo tamaa. Ma ave ase o le nei aina. Le ainga whaalong tau si o tama. O lo sa o whai mai taina nei. O whaalong ana nei le si. Le ai se tangata amio lea pe o tangata lea. Sa o le te se. E iai le tama loa e Fetaia'imalii o le uso le au tāke. Fetaia'imalii le worship center. O ia na whamatalale o langa o le tama. Ka mai o le tama, o le sifia matawha, o palise la. Na ame o na mātua e loka e lunga le maunga, tua oi ma Faleula tai. O le upu a Fetaia'imalii.
Na ngata mai ale vai tau le nale mama uma o atu maunga. Na loka ai to ina le Faamavaega uma matato. Characters now no tamau to be tala noa ya. O io se tangata na nui. O io se tama e le mana o e fia ai na Faamavaega. Le nei ai ngai essere matitima. E lo para ilalo. E share mato ia pe a atu ai la walu le ila waia. E te atu halu le si uso malo ia la. That's how low the mato ai. I say mapo le lot. Ai le mapo le Yesu. Character o amigo si o tama. Ola na tau tu o io se au na. Tau tu ai te tonu na tu ai. Ma nino le leila wa ai. O a una perua in la vena. Ma tu o si o tina. Ino o mate o pensione mai. E esse lo pia mata e la na tau tu ai a te o filo la ta o to mai o. E mai la na fai vai le po. E le moi. E tatu le atu. O le lua i le vale ao e tau lua le fai mai. E tafule ati, ina ia ai, reven tau filo i lan sua ia. Ma oka se ia. E le ave e sea se mea e ave fua, se ilonga e ave e se le mea tau sami, a maatua o lo tina. O ala na o manuia o le atua, i le au na le atua. Ana tau tua le lu. O whanongo i le fionga sa wantua. E ina tainu. E luka ai le whola ngā le sako. Ko mawai atu. Ai amu unga lo tamane unga. Ai asau lo tama. E le tai mātou inoa. Ni mea o koufu ai lalo le no. E saua. E whai ala na whaatomu na whaatamā. E ai o tuangane a le tonu. E ala le no biliwa i te sui se Yesu. E sui a ina le aina le nei. Ina wata tala ua lo utamaro o tina o te ali le au matuspai. Le au whamatala ina. Le aso na talia le lo utamale ali. Whaila mato au matuspai ale wai e si le pale sunga ia li se. E iei la le mai tau, no fiu e mori mau ia sui o mātua, e le talia. E iei la le mea mai e le tala le siro matua na pai a. A le work au tau, se tu lolo mutu marea, sa puni te isi, ai action ni. Na fua le olanga, pai si au uma na matua ai, na ke sa tala mai e o te anu iama kuspaia. O lo ta mai fuai na whanatene. O vai mai lo tama o fia o man fai au tamoi tonu ilo na lo tole a follow atu po fia la uti ai e ye se pa mai piki o la mai ai e ala no fia o te ai a le polia fai ia na sawa da ia apostolo viniamo ma Ricky Mergy fai le mato sabina te lo le mia mali tu muto tonu pe io tu le ne tu mu fafo. I'm telling you, na kolo atu lo tama. Anu watu ale upo ale atu ale atu ale. Misi uma popongo le fai. Misi uma le riko le fai. Ai maua ile la sa fai mega lo popo. Lea. Awo ini uma mato makta. Ai o mai ya ostasi oso. Lo tama. Alo pula. Nga o ia, le ana sala la totu. Le ona te kono le Faleula. Ma o folo na o la hideli. E se lo prau di lo tama. E mo ia mi o valea le a ingo so tama. E sa o to. Ia mi o valea. E uma tato tu ana.
Ano le mea o te fia whai atu ia o to. E sere mana i o meo le ame walea i manatanga. Ai moa uti le whai uha. Amen. Ina wata ria la se te. Ai whako unga mato ato pa uka ngā e. Mato tina. Ina wa sui le mea mato te o ia. Ui lea. Ata ria si mato o hai ngā lea. Ioko mai nawa i tani mai. Awa. Ito tonu aba yaso alo sama. Oi ai di oi na na sama. Tasi alo di strai sama. Pai unga tau sangan tia tuni. Sa pai ai matai ai no sama. Kamero sama. Ha. O te mana o e te ari. Pai lo ba fus. O le ba fus anga tu ai lo ai. Ala talan talo sama papa. Walua utai le ia, walava le ia. Ua pulo tama se tubo. Tamelo tama e se lo fa au le ani o lutina. O te mana o e te alu malo gotoni. I lo o aina. Papa te tere ni a fratupe. Ai le lo se tama. O tere ki alu lo na aina. Walava le aina o lutina. O te matanya. Tonu mai aso la luta ma. Se e ta o mai ati au. Se mea se matai e te mana o aua le i o whalia. O ka se mana i o le mapasana i ma luta ma. E lua. E mua mua. Aua ne e ai i se mea ai o se pasaranga o seisi. Sia e o ona le aku o te ngata e tinga le mea lai sau ma mea aina e tinga ai loto te ngata le mea na wawawe ina pe oti le to atele o matai to aangai ai ia sala te ngata o le mea lona lua o te mana o te tango e whai lufi lima le lei. E ese le sua mali e a e ma ai atwilo a waina. O lai a ai fia. A nei te leo ai. E kote iwa sa o lei au whai maso matai talo e nei. O kani una tuke. O kani una. Mea ai ma mea whapena. O sera mai o tama, o fola me na o mai. Ai da fasoa. Le ai sa o tupera maua e le ai sa o mea ai na mau. No tama fai a test. Le mea na fai mai e lo tama. Ai Fetaia'imalii. Na mamulu o ma mea e te tono lo ai ma. Ai o wanga i atu lo fai. Ua wha atu mo le atua. O whare i whamuia. Mea i o te fio mori mawai. I le lei o le atua. I le toe ina le to toe ina. I se toe ina tau tua matavela. I se toe ina le tau tua pa o. O lona loto a le toe ina le tau pa mai o. Papa, o le vi inga o le atua e fo. Whaafetai tele. Whaafetai se tama. Ai a fua i mo mato. E ta auso, tuangane mauso. Se mato tina. Whaafetai la tō whae a wokula ia mea masui. E tala ina. Te soi fua au au na oi tamane. Ora na lasi vai asoa. A te talai e lea rango lea tua i atea. E a wai mai mātou mātou whanau. Mātou te whai rotu. Tō whātua se o whanau. Kick off tātou. Whai ma whate ta ino na i oso mo tuangani. O sauno. O nofo roi au ta. Papa. A whai tatono.
ia tatu e te iloale te malo lea tau sini o mai leila o Kerislan mai e fola i aulo mai e le to i ai se tinga mai e le to i ai se whaanoa noa mai la toma ai sa whainotina le leo a lea le leo a lea a masa mai ao uati le ao o matu le leo a lea e ale leo o nau te whaia ma te fusua ma le tama ma te pisi a te ala te leo le lei e pei o na mamisi no leo a lea e te tau alanga e whaata aua ne tu ua tau alanga e whaatanga i lo anga no ka asolo a mato kaskisei Oluna so tapi mato la las Faleula me mato ani ani o singa ya mea sai fai sono lotu ko la sai ni e la awa ile tu asa ma fai no la lotu suma ya bea uma so ya ni bea ka wa bea mato o se tama e se foto ko se ko ya tu awa ma e tu na fa na fai tau mai le yo le Salamu alusi matol o yo volo leo ma moe o ia ele ai se me o te mativa au fai la matolo tu la fia fia mai e o te le lo la mata fa wa te lo la vai nga u ma sa ko fai mai la ma se sina ola la vai te na ola o tama to te lo wa una fai che se mata fa mai mana to lo tama ma o te le lo la na mi o fai mata fa kau ia mana kau fai kese ya fai kese na sa oh e ki ora le lo ni a o le ora o lo fa tua o ni ma tua ide le ai ata lo tama ila na la si ata o le ora o ke e un mai ai kunga me lo tinana o lo wale le so lo tama and I am actually before I take off the mula. Malama, Kia and a half of fun. There's a person on a fine now. I'm going to tell you, that's yes, it's okay. It ain't so far long when they tell them. If I have the person they find them. Oh no, me and I'm not oil matter. I didn't know this. No poleo yedu so pide muna na mana maata ona ngoni ona Faamavaega ona failo la mato ni na le ataya mo mato fa pitaya le atuma ile mato tama le tere mato mo ni ma ona e ele atali yo atali yo mato na faila tala na ko e se fulu wana ma ile mato tama se fulu wa ko na Faamavaega Sai mi umara Faamavaega tama e wa i mama to mo ma ona nele tu na to te pia mo ma wa ona ia alu fia ala lua o mano ma to mo ma fa manu lua tu uma no ma to mo ma no ma to tama ai le ia la ne ya ta ya ele se maliu o se me peixe ai se mai le tala tu fa ina tasi de ngana salmo oli ma lo le tua e ni e ni le maka o Kalau tamai ese ale lei na ayuli e a ayuli te no li ina ya la leo tu la ina le taia mai la na to e mau ai le ya ele o le malosi fa na we ele o le malosi ele o le fita a o le manna o le tu e tato po tona le ya ele o le malosi ele o le fita a o le manna le tua o le inga le yaso maso umo tu tolo mato una e fa foki le tua e ona le viva o ia le na ala io no tato mono i palesare ese
tātou te au anga lau whaamau i le fuapa pēno i Jesus Ya, ang sa pati ka mo ng mga rasul niya. Sa pagluto ng sila yung nauukapi na ang ng pumagpuli. Sayaw. May po ile po. Ya, kung ya ukyan niya bahay na sa pangulong-ulong mamakang kapuli. Ole kayaw niya, ukyan mo ibaw, ile wala au-auma. Sumat so iba. Kung nagkakaroon. Ole kasi dia iba sa lawi iba ole pedi dia ma iwe lo sungal so ile ya jaya mana jaya evi la to ainga yo pela to piringa ya vele lo sipsenza ya na lo so e papenao na guai ole buafe ya le la ko yo la u o se pakalanga lo la o ma ko i mo buafe ya ma ko mai e i mafukanga o le kala le mafukanga pare ula le pai postari pare ula o le ele le gei ma makai a o pale podia ka Samoa o Samoa o pare le i o ila sa a pakale a ruenga pare ula i le i vaiva a o le dua ke ma ko ma jai ma ke o mai o pare ko ki a ko o suma toina i o ia ko le o le ba ia mafukanga kai le ia ole amakanga ole luafe matas ia mafao le lorong kokoin ia makaita ia ala le sunga ia tala ile arwenga fare bangai ia ai fai ro lo kofi a kongo ia mo kau sapa mai ala e kokoin ia le tadengo na arwenga fare ula ole luafe maritolu ai kau o melo le sunga fa ngai ngai se mau o more si la fia por que do gato ai ni para ula pa po se mal por no para tu ya para ya no me lo iba con algo o le ava que lo coi inga le son pa que na la fo lo que kai na venga ya pa po ya me se para tu ya mala ai na lue lo tu ina tu o le son pa que ni ile lua pe male lima o na tu ua lo la ia le sunga ya tayai Faleula ai asiasi atu na ainga tua panga ia ole nala na ese lo mane malvenga ide ia lo faiala ile na tu fale le pe postale fale lo tsai le ia alwar baila ia ole matunga tanga mare sunga ia se mau ia te iwa joe fo i mai loa ia tsamaya tsaya i mane tsaya emi ile lua pe marfitu pai uma dua pe marfitu mato joe ma puta lo joe anga i mai ni Faleula pe o i le o le lua pe maleiva ona tu o elo la ia sunga ia pa popo mara ia le ngarwenga i Faleula ai watu la tou la tangata nu sa i le ngarwenga i Faleula pa tu lo ngata mai lu o Faleula la le na pa pena o mo watu lo pa tu le ngarwenga i lu lo sunga ma duele sunga ya mo pagua tolo ia lo papela to dele na lu banga ya sa matu maputa la fai o ai na sai tono le matanga ai le vai dua o batu masfunga le lima mata pale o le matanga i Faleula o se tala la o se tala no ele o la o na toina na ua vai dua lo le matanga ai toi me lo mata pale fit wa ai na lopo kai na vena Faleula ka kambongia Faleula ya o lo kai dua ko ma na vena ma re kausanga ko le wa ko le pa kai lo ko ina o ke lango e kai o e fo i kai ai e ka ina vena Faleula ya makalgo ma lo mar ko ina o ka ko le ko i ka na mua o me ke go wa o Faleula o ko Faleula le ai ma se fia salva ka ese kilo le tua ma ko ka ni o sai le la ulang orang mo ta oi ai pulai me kan e va ele
le ngau ko inga awange I mokul ma kama pale la tau ba panga ko la ngole o langa le ko ke le o la kama singo o le alo fai mai le kilo ka ka go bona ia pio na le ku nga kilo spoi ia malu nge ko ka ka vai go ma ka ele pe mo fia ni ma sa we fo yo le kula nga le ka ke e fai ana lo ka na lo ai ka pio I ku nga ma ka ya alwa buah pe masuk rumah ko ai masing-masing ko ino wali mafaya ko abel arwenga wali lapan malos tino dia ko kabulan ko ino la seka au mas pe au ba mo ko ba sau ya lapan mafka dia ko umagiran mo mafka kai ai mo mafka mai kia pesa na ko kilo ka ka ko ko ka ko la masaya ba pe nga sa ka sala mo sa ka ba sa ka mafka o pe menga I ora mo nga ai le go fa o mai le tu tama vale ba amen ia o nga lue mai rola ia e ha so uma ba ya so ko ki sa le polina ka o wa ma ai ta mo to ka o ke mo o lo ko a ko na ia ke o algo fa na ve ko fa yo na ma io le kala la na ve no o wa o ma lang ai si ba na ko wa ai no ko I ba ke ni o sau ke kita o ga ko rin pa yan ba o sau ko I algo fa na au ke ko e au mai e tu ka ka yan na yo wa ya o lo fa ku lo ko ka pa ko yo sau ko ko le I sau si ki mo be ya ta ki ma ro pa ko ko lo ai pa mai so ko sa ele ka ngai mai bo na ka ngai bo ya sa ro le si vayas ke ko si ai le si vayas ko ba ai no va ku na eso yo sa ro fie fa ko lo e ka pa fa I la au ka ngai ba fa bo pe wa ku lo I va ka ai le lo nga duwe e tu o me a uma la van algo que sa wa ko Nanga ko ele so ako ko fe na no o que fa boi boi ko ingo o yo ka ka mo ko por poi u kai a kilo ka usama ko ingo por poi u kai a lo de ka misi e mo se ko que le usama ko y ele o le lugar pe su breo yo le ala na le o ka la ko ka ku le lo ma bi ka ya ko mu le ma ko ka misi pa pe sa o ma bi au ko su mercado yo ya au ko yo o ka ko ya ida kai abia oi o le olanga ko inga nge ko inga e leida mo ko ka ngakare sa pa ko lamu ko ila kusko o ame fa yo le lokuma yo ko ka ngakani o ka ba ko la ko we o pe no si ele kare si o ngai fa ko ila kusko ka ka pole ko sa we no fa lo fa kai sa ka mai se bien ha se yo lo o tini do se ya ka lo ba ko no ku fa mai o ko inga foi le ka ulo rich a fa se ama ko inga ka penga a ko la ko ka ye lo ku mo I ko e fa rich aso ko aso pa lai wa sa wa ka ye lo ai aso ma ko inga foi le sa ka ko ha pinga ki e pinga ki ba ya ko mo le a e ka o ko le indika ko inga ma ka pinga ai o so ko ma pinga ki fa ka o ni e wa ko le ai wa ko pinga ki fa ka o ko yo nga o winga yo ko inga lo nga winga ola au ko ma lui nga wa pa e ko e carecia ya wa ko fe lo e ko fe a kuma fa o ko fe a la so sa aso mo fu sa ya tsaila sa wa ka o ko sa go pe pa tsai ni lo su mo to ni pa tsai e lo tsalo wa o ke algo e pe nga no ke lo e ye ni na ka ni ku mo ku ko o be ko ni ya lo ke sa u mga oai ni si ka pa she a le wa pe la mas uma wa pe do ko sa wa she uso ya pasta wa yo o tama fo yo le dei pasta wa
ia saulo mato huai vi Faleula manga hui ia pe lai o ngai kai ni ia o manga hui so pau ia se uso ia pasawa ia le tawa vengo le mafta ni Faleula ao se tala anga le ola au no ftai e maliu aftai ai o no fai ala nga luenga mana tau tua e kanesia ia wala tu mafta ia po se pamtalanga me le ola au no tamade ia la mele au bai sau pati ia ia tu o ia tu ia toi pasere sau to mokati te tēnā mo mau lewa whaonga na dino le whaio sa minga me tai au. Mai e le pōna pōsa i o i tai au le ne. O tātou anō lomo e tāna anga o soi whonga tai au. Ero stana te whaingo whiu. E paulori meo te whia wha mnato le atua. O le mafu anga tu pito le ama le mafu anga tu tasi le na sau o Yesu. E tātou spai e sau o ia moea le to. Sau moea sa. Ina ia ola le tangata ua le se wha moe moe tai pei o Fetaia'i. A le o toi fo i Fetaia'i ua whailo na wha moe moe. E ngalo uma me uma po atala tangata po ale le vaai tangata wha le tino. Au te whape atu ia te oe le anga le fo te mori maua sa o vaai i le toi ina lea. I to tono le kale sia malana tautua o se tangata tautua lotu ma as tangata na lofa i le atua. Te whape atu lai le tai au nei o le upua e kale sia muli ai tu tu se faalinga le urwa e kale sia upu ia Yesu na faia e fesu o loa nga wen malo ono sai malo tautina le o ko fa fonga tala angor so fonga nga wenga ftaia ina fai ele ai ma se meo nanga wenga tas na lilo pena ela ile sila le tu ya la fa tasia malon tai fa beatu o le la walu ia a o lona soi fua mal fa ta ingol me sa o lai mal tu inga ola sa o lai se ia o ina o te fa pe atu o stangata ata mai sa o le lolang nei lor soi fuanga soi fuai a le poto la le tal no o le poto ina o failana filifilinga le fa to fai o no winga tuai ai fai se o langa fo mole ia la mele ave se pati vi ia le tu ia pa io sa ninga veni a fionga le tua ve ia moli mau ia e fa pe na fo i ona fe so swani le tatu wola ia au tatu tape le wal tatu ni fiola kau te le lo le silima minuto le tatu soifua ale mana ia mo tangata e poto yola poto yoti le wingal poto yoti ia e maliu ifo tu oi tono ole pusa matango fie fa pe nei pe of taya a o umana fai sau filifilinga mole ali o Yesu Kristo te vala watu pa yo le kalesia pa yo sauninga tato tutu lai le ole ata lunga sauninga of taya ele upo le tua fie foi fa le no tato fai launga e le sunga ya fo le lofa so fa o ia lea ole afa pena ona mai le afionga ale tua su mali o ya nganga pa ia Sua mali e o nganga pa ia afirmaya e mana omia o lo fetaia'imalii
tori ate o. Fetalai mai o mātou whāloaloga. Utu ina ti ngā maloi mata malingi o no whānonoanga leoti. I le mālama lama le pupula mai o wapio. Na iu le launga ino la upu. I watu le vi ingo lo sua Faamavaega. Ono oi ke riso Yesu o la tua i titalu. Amen. Tusi sa fai tawina. Pese Solomona mtau ko le malu fai upo onu malefitu. Ia teua o ilo loto e whapeo se whamau whailonga. Whapeo se whamau whailonga ilo lima. Awa ua malosi le alofa e peo leoti. E le mawhai e vai e tele ona tinei a le alofa. E le mawhai foi e vai tafe ona tinei a le alofa. Set me as a seal in your heart and as a seal in your hand. For love is as strong as death. Many waters cannot quench love. Rivers cannot wash it away. Manino la fionga le tua e whatatau le upule nei o le alofa. The Bible speaks clearly about love. And it clearly speaks about the 4 phases of love. The 3 kinds of love, they are all human love. It derives from the Greek words philios, eros, storge. They are all human love. Friendly love, love between a boy and a girl, parents and children, and love between people and foreigners. They are all human love. They end. There are limits. They don't last. But there is a love, the kind of love, derives from the Hebrew word agape, the godly kind of love. The love that lasts forever. There's no end in that love. The love of God. Lea la e tau mawhai, le pesia Solomona, e tau mamoli mai le alofa lea. O le alofa lea, o le alofa o loi totonu o tama whawhine siona. It was the love depositing in the hearts of the women of Zion, the daughters of Jerusalem. It was the cry of their hearts to their loved ones, especially when the people of Israel were preparing for war. O le alofa lea o loi totonu o tama whawhine siona. Aona sa oni nu o Israel e tau. This was the longing of their heart. It was their desire for their loved ones. Please, deposit our love in your hearts. Teu o mātou, le alofa lei to tonu o mātou loto. Yo au tau loto e pei o se whamau whailonga I lo lima. A tala noa le whamau whailonga o le sio o le whiangainga. O le whamau whailonga o le mama o whamau nia ai ua uma o na whai poi po atu le tamai tai lona ali. A o le taua, whamole mole, mana tua I mātou yo tau loto. E pei o le whamau whailonga yo tau lima. Ai sea, le anga a o le taua, e ai le foi mai, e ai le toi foi mai. E le whaingo fiera I tu waso whapena. E le nuo le tuom le nuo Israel. E matua tangi loto tama filisiona I o lato taito. Lua peo na o le taua. Awa a foi mai. Tele le viingo le tua le foi mai. O le loi mata malingi. E whea ngai manai tina. Le ala lea o le whananau. Ia teu. Teu yo tau yo matou yo tau loto. E pei o se whaambau whailonga yo tau lima. A wawa ma losi le lofa e peo leoti. Wa ulu ma maura tuna nau e peo le tunga mau. Wa le ma fai e vai e tele na tinea le lofa. Whalongo longo I moli mau o Fetaia'imalii. Ma nei le amatanga. A wa sili na ma nei alo na whaiunga. Wa taunua le upu. Masa ne yaso whapenei. Wa sili le aso e oti ailo le aso na whanawai. O le aso e whanawai e ulu whale mei le lalo langi o whaingata. A le oso o tātou iai le taole nei le maliu. Le wala aua le tua I lana au na o Fetaiai. Leo tātou poto o le aso o ulu whale atu ai le langi. Ma le ola e whavavau. Tina ma le whanau. Pai o ainga. O le tangi lea Fetaiai. Emi ma le whanau lo au mau ainga.
Te wau ia tau loto e peo se Faamavaega. A o walu tu awa te alu, awa nei ngalo au i tau loto. Awa nei uma nei tai au leisi vai aso o tau ta ape wa wha ngalo mai Fetaia'i. A le alanga fōne nā le tuolon luo Israel. Israelu a tau wole nu wa fola ina mo tau. Awa nei whai mo tau nisi atua. I am the only God. Remember me the only God. Mana tua au, tasi a le atua. Teu le atua i tau loto Israelu. Po whea tau te oi ai. Awa nei whai ni atua ese mani atua i tau. Whai au. Tu wau yo tau loto e peo se Faamavaega i ai loenu ese i lo tangata tasi le atua ta po Israel le atua ta male alo male nganga paia le atua Abraham o Isaako i Jakopo le atua Israel emi male fanau lo au mal paia o ainga o feo ta oto ai le atua ta tonu o tau finangalo mo tau loto o iai esa fioanga o le atua i tau loto o ai wa Faamua mateo i tau loto. O Faamua bea le atua Israelu. Le atua na tau whawhiangainga. Yesu Keristo le whaola. Le lisa au tau tina i Fetaia'imalii Malaki. O iai bea. Wa alu Fetaia'i. A le launga le na. Awa nei iai seisi atua ese i tau loto. Ia mai le atua lo tau whawhiangainga. Ma tau tina o iai. Fai matua nei e ho le Faamavaega. A o le taimi tātou te malanga i peo na muamu atu Fetaia'i. O tātou te o lo i ai pea le tua whaola i o tātou loto. Amu ia la Fetaia'i. Amu ia Fetaia'i. Mōli maule nei tai au. Oka se matangofi. E le to e whesilingia la le malanga al tātou tama. Lou lava le sunga le to ina o le kalesia. Ai se a. A lele wa pupula na ngā luenga. Wa manino le mōli mau. Wa umana ofolo na ola mōli ali. Le na. Le tali na Fetaia'i. I lona atua. Fai mai le tala Fetaia'i. Le atua. O te au mai a oe lau lato. O te au mai a oe lau wora. Fai oe mo o atua. Fai oe mo o whaola. O te le to au au na isesi atua. Lewa mōmu atu. Fai tau nui ai. E tau nuu atu I lona matai na vala au ina. O le na au mai a. Lea foi watu e whaiu tua yana ngā luenga. Tātou potopotonga nei aso, a muia le nei tama, na ia usitai le tua, ma ia whaia le finangalo le tua, na ho le prestene, whamanuia le prestene, release le prestene, lea ua whaali rana whanau malon tolua. Pai a whanau mainga, a whaiwa tātou moli mau le mele leina whaia le tua lo tau tama, tā ofi mauai. Soli muli vai ai. Aua nei vai lua ina le fioanga o le atua I nisi mea. Tau lava o le atua moni. A whai tau te fia whelo ai mal tau tama. Ta ofi le atua rena. Ta ofi ke riso rena I o tau lato. Whai e pēsa wha mau whai longa wa oto o si whea ngainga ma le atua. A o mai fo le wala au. Tau te toi whelo ai. Ta tau te toi whelo ai. Wha tasi le ola I Faamavaega. Manuia te sauninga o le tātou tama. A whao atu lona tunga mau. O lo sua whae mata. Se o tātou tulai. O lo sua whae mata. Ngofie. O lo sua whae mata. Ngofie I le lalo langi. Te oe le tupu e si I tia o lato leo ma pepese o lo sua whae mata ngofie I le lalo langi Toi avele I saulanga pati e whafo I elevi inga le atua Whawhitai Jesu I lau upu le nei tai au. Ia whaima solu e mumu pe I o mātou loto e le ngata fo I lea. O le pa I o ainga na lua mātou te whapea atu. Ia fo I atu oe le vi inga le whamanu ma le whanitanga.
e a mata tu nei se ia o le whaavavau lava. Amen. Ia ai tātou tele I anga I atu I e tu ina te foi lana uauna ia I lon no whangamau o e mi man whanau ia o mai mea lofa ia tu ina tu mai le ekalesia ia mai le mafutanga a Faleula ia o Fetaia'i tonu le fia nia Mareko ia le fo ia ile mea lofa le fia tu ina tu ia te o tina. Ia, pe mwhai ona lela tātou anga iatu e tu ina atu ia lana au nei lona no whangamau.
mai lava o ia ma faaola ia a o le lofo i ova mai le vavau lava lea e o le faavavau i e matataʻu ia te o lana ami o tonu foʻi e o le fanau a latou fanau o valauina nei le agaga o le tatou tamanei e le atua me lea ia tatou tuuina atu ai nei lona tino lona lo faamamau a ia tatou tuuina atu lona agaga i le atua mana tua Fetaia'imalii Iesu lungo santo lo tamae o tu ina tu nei lo nganga i o o talia le tu le nganga lo tanto tamane mele ia tanto tu ina tu ai lo tino il ele mal fa moi fa pe ona ia te o fa tu sa fa le la o le afa pe fo ona ia te ia fa tu sa fa le la o fina ngano le tu e ona le mana o molapa vala wina le nganga lo tanto tamane mea lea ua tātou tuuina atu ai lona tino i le tuuga malo o le eleele ua tuuina i le eleele o le lefulefu ua tuuina i le lefulefu o le fuefu ua tuu i le fuefu a o loo mausali lava lo matou faamoemoe e toe faatuuina i le aso e faavavau i latou umo e ua oti o iā keriso o le na te liu o tātou tino o lea ina ia whaia ia whātatau lona tino mata o fi e tusa ma le mana na te mawhaia ai o na whātoi la loina o mea uma ia te na o whaalongo le leo ma le langi o whāpea mai ia tia ia e tusi a mu ia e woti o le ri e a mata i nei o
Le lava o Fetaia'imalii ngana. Ina ua lātou mālo lo ia lātou ngā wenga tina. Ufi loa ngā, ufi loa ngā sae, ufi mai, o tēnā tu na tu te tino lo au no lona no fanga ma ma fa mo nga ye le aso to fa tu ina i le online fa ma tu fa lo mo mau o lona so i fua o mai lava i nei tai au ma tu fa pe atu ya to fo ya to di inga le fa no talo ya fa ya emi mal fa nau io ainga na lua o mai masani e meselo e kalesia le tu ai o te mama tua o le kalesia o le matu mafta mai fa ma fa farino matu lo te le mano lo nga mai o yo le tua o la la o lo so i fu e fa ya mata tu le se yo fa mi ne po to o ha so fa Yesu amen 1 2 3 To God be the glory forever and ever. Amen. Tatalo o te leilo
Faamavaega pe ia le karingasua. Pa ia o lo kākou malu nei le sua lau sunga I kai. Pa ia lau whingaruenga. Ia e kai ngagi o le kalesia I o ngapulanga whanupi. Ia I le karipungunga. Ia kākou kalamea whasolo. Ua anu fo le aso kua I whaiva loko pa ia ma loko malu. Kai o lea ua kuka I mu lelei ma muao. Le sao le sunga le ko inga le kalsia. Ai au nga kākou viia ma whawhakaia le kua. Ai ui ai ni whamoe moe moro tangaka. Usangi le whai au. Ai whawhakai le kua wa iau mai maloi o kou au mo kākou rima. Lea ua kau lau le whamoe moe. Wai umahuia le whiau mar ngā ruenga o ngi atu. Whawhakai lau sunga I kai ma le paia lau whingā ruenga. Upu kaua wala e iau iau wā wharkua ia emi ma ngō whālo ia e maisho ngi ainga. Ui ainga ma kui. Ia e whawhakai o sumaria e mea onga. Onga le upu mo mori mai. Nga ngei kele sa mako kala ma vi ia leo o koua e leo le pua. A o ngei aso ma ngā ruega po ia. Ia vi ia le kua I so se mea. O le a leo se leo ai ngarua. Sa ma whai ngā po ia ma mamalu. O lau susunga ni kai o sauringa ma po ia lau whakaruega. A kongu ai. Kau maua sa mako kau I loilo. Ai yo e makarikongu I pa ia o le kua le kiu kala lo ai o kou le whakaruega. Lea, pai mai le kusi e kala mai e le lam. Pālia e le vangi mungimo. Ka wako e lesi asu. Legi upu, legi nganga. Pa ia ngā o le. Sapi ai o kou le whakaruega. Pa ia o le kua. Pa ia e ku mau. Yo ai Faamavaega. Le makukala ia ga le lei le kua. Ia upu pupu inga le kofa. Pa fulu mai le lagi. La kou. Ia wale ngā ruenga. Ngā ruenga whika le kua wofo ngai lo konsoifua ma lo makako maroti. Ai o le ale whamaka whauloinga se kala le a kau mawhai aku kama koe kau whamua le whionga I aloau ia e maise o kuaringa I ainga singa mea alofa whakawā kau ai inga whai kaua gai le malanga le koe inga le kalisia lau sunga ni kai o le sauki ngā ara mai o le whakamari lea. Ia mo masa, ia le o whawak. Sua kan sua.
Mang palang ua uma fa vai la win. Ya kai ni ke mari. Ya para le. Ole ko fa le la suma de kai kai. Memori aku di que fusi voy a ir a fecala. La suma fua ya lo mai ole ko fale la suma ya mori aku ke kusi ni masalah ya la suma vea ya lo mai ko pale Budia ku ni masalah kalau ke kus langsung ada yang berkofania Fetaia'imalii ke kus ni masalah kalau cuma Korea Faamavaega kufa lima selau ke kus ya ilang ile maua sua folo final wenga la piko ol famalama Ano mai? Ayo. Vamos falou, maro moi. Ya, ko fanga. Ya, mai ke kuchi le la fa. Ai. Ya. Ole sugar i fetaia'imalii. Water. Ya, water. Que kusi le wala. Ya. Orkoinga le sa le sa fai kau pusi o lau malanga e ia o kokungia le sunga ia wong ya ole ya uma le la ka go agu wa mai a fai fe awol ar ko ima ya au fai fe awol ka ku le piona ya al mai o le la ka un poyak Na pia pa ora sa.
Chao dia. Fatu. Ya, ko pana. Ai. Ya ku. Kus. Ronnie. Wen. Ya. Ko pana. Ai. Buria ku kus. Ya, boleh pakai ngale asfit, kemudian kalau mau boleh pergi orang kasar, jadi mau pusat, Sudah rusak. ya, jai, pun, paman malu. Ya. Saya malmalo Faleula Uta Apia Yang ada sviko ni fai koma. Cuma selele. Ya. Mai kau lang asoy kuat kaya. Fetaia'imalii Kus. Ada dia. Ya. Cuma les fepe au mai. Ngai. Makau ni. Sore wa. Ya, kau nanga. Soi fua wai. Makam po makam. Lai kur kita. Au. Hai lo. Jangan sak. Ada dia. Pero foi ya. Yang mau ya. Ya. Oh ya. Alo mai. Wah. Apa wah ya? Kalau ada sini. Ya. Tufan ya. Ya, fokus. Ya. Ya. Ku malolo ya ruta. Ya, bos. Lofi, ya, bismillah. Ya, sehingga dalam fa kaya ile koi faya. Koi bawa dia ya. Ya.
Ya. Sunga kai pese ba. Ya fui pese. Ale kalesia pe nga pese inga vinga le kuar ki kaya. Pas kai tele mo nga nueva. Ang leile kuar yo ko si fo. Ki ale le. Lu afe kalala ko ngarofa. Ya, oleh sa ni kaya ko ayele. Le ai ngof kaya. Mau le la sa ka penga. War kai yo sawinga. La sugar kai. Yo ko fa le ang. Ka penga inga. Ya, male, que push. Oleh kari kounga oleh au kersiang. Siwa kau mafai fakeli. Ele kikiar kangak. Oleh nganga. Make falama. De kalau koi melanga falor kuio lo finalwega. Le hace le lavo con fainga lo au mani ainga. Ai Faaaloaloga. Ya la ngea ile kufa mai le ku. Ang leile ku ile koe kriwak. Awo ge ya fe se ku le ala. Ya winga lo ko soifua au ang leile lo ka kumkai. Ka ko winga e fioga malalfanga. Ia mi ia le kua. Ile fai go fia le au manga ile kua ala fe au man galbego. Ai ke kalo ile kua. Ia fa kumu ile kua la ko. Ai. Unga mamanga inga ile longa nganga. Ia le kofa mai ake. Ia wale kausinga nga me paia. Se kalesia lo mo pia mangalu ai ia fa pengao nga ia le kua la foi sila le que yasu ya nga le fa kamari ia ko fa mari kala le mrenga nga fa lo alo fa mai le kua nge yasu au mu me o me lo fa kasmai Melanga Faaaloaloga. Ai. Ai. Alo betalai. Ia le ni vai malasu. Ya. Kalau pun mereka cek. Kalau pun mereka Faaaloaloga pulang apa ia malu bias. Ya. Ya. Saya suka kau baai. Boleh tuai dia nang mereka dai. Kau le avai lolo le vai o kama fasa le lang ya wa selingo lo konga kaya ingeas ulang al Faaaloaloga ya mesio pulang malava le aso fia le sumal to ina ya ele se sikala siliap Wai mai mau e panga Yesus u pois e suia le u le fa fai. Ya. Ai fai a mafunga ka moli o sunga i fa ferenga e la la ku e ngato ni kalanga o kalalu. Mole ko lo maku hanga fa kai. Lo fionga kama ko ka famua.
le pa ia o ai nga lua mangaku ar ngai aso lo ko sila sila i le akua o konga pa ia le songa kalainga o le se lengi o Faamavaega a o le fonga ka mafa le kali sua wa ka mo mafa le pa ia fa fengainga ma le lolo ngai mafkanga ngai aso o moli aku le fa fikaike ka fikai do ka si fengainga lo mayange o ka fikafa ka fikai do ko mangaku le akua malanga lo o ko faia me sili o moleri wai mo malie ya le fai ngaluenga mo mako ngata ni yaso o papelo se mako fa makala io le akua o ia wao la pule wao ele a wao foi langi fa lo le o ko yaso ia ko e fa ku kumu ma ko e fa fo yaku mangui o le akua lau sunga lo ya mai se pai ai ngalua apenga mai ai le ngalei o le ri le upo e fai le kulea e Faamavaega kama lo la aua ngai kulu fa au mau ai makua ko fa mau yang au walo ko fe ngai ai ko e fa fo ia ko manguia usa mo me u malava ya te on ka ko pale fe ngai yaso ya ni mai le ngai ku mau al ko fa mai akua ya uku ku inga fulo se maula ile ko fa le akua au war ma na kala ya fa fe ngai ia mawang yang nganga sekene ia le kua malong malo manguia malanga ka ko kama e malo lo inga ka maki fale ali de lo fole como Yesu amen ya tu ya super bidding al fa no mo fa ya un mo ya so ta ya na ta mo ma tu ma san yo ma tu ma ya ko io ai na lua peso boma ai ma san o no mai fa ta ta ba no ma tu fa ya fa tai so wa mo ta ya le tu ta ko le tua e si le fia me o ma la sa nga patia io ai na lua o le loa mo io na tu ai talo to le fatu tu e mana o ni si piso de tama ai na ko ia ia na mata ape o mai no toto luma ya e so vale ma ya tu ai na so ni toto ye si piso an na na ye au faiva ko ni mai ya si do fa te si mai na o Yesu ai bongo o le fai fonga leo le chawa le lo ya na ko ai ngai ko ai alo i sida ka kai ai va lor allo ma tai ai be ni na Faamavaega na le tua le foi ni wa Frontline Production. Lo utino vai vai esse foi mai Hallelujah o etia malo
Fetaia'imalii langi ilonganga Ia manuia lau malanga Ena foanga sili oilunga Fetaia'imalii Yesu Mana auangelu Leo seu filifilinga Wana oia lava iloa Ia manuia lau malanga Ena foanga sili oilunga Misia oi elo ainga Ngaluenga mea umana e awa oina Mai leta elelo ufatu fa fetai te lava Aluia oi dia malofa ana Olo ofa Fetaia'imalii langi ilonganga Ia manuia lau malanga Ena foanga sili oilunga Fetaia'imalii Yesu Mana auangelu Leo seu filifilinga Wana oia lava iloa Ia manuia lau malanga Ena foanga sili oilunga Atumawa o kilepo Awanito iseua Iyo lau fanua failangi Tulingasia Lelu pesa ololo lima Talaleleia letu malo uaia Leta maya etalia mai La upele lo malo e vivia Fata sima angelo lo vinga Fata sima angelo lo vinga Talofa la ulupe Safalele mole tua Le asoa Motusia Mangawa ole toma waina O talofa la ulupe Safalele mole tua Le asoa Motusia Mangawa ole toma waina Befangalo, befaangalo, befa befea Elengalo, lengalo, ote umapea Asawina halu Ia manuia lau malanga Lena foanga sili oilunga Fetaia'imalii Yesu Mana auangelu Leo seu filifilinga Wana oia lava iloa Ia manuia lau malanga Lena foanga sili oilunga Rest in peace.
Ya, Faaaloaloga Faai'u. Ya. Ele ia nem com feira com a posco. Ya, pero Faai'u. Faai'u meu como E ai foi kau e masangi ai. Kalo yaso whapengei. Mai ao i ngā ope kupu maoka. Maka ngofu malai fonga. Nga kapale o le aki pongiu e sei whaku koko udi o le akumu. Ni kamanga o mai Kolo kua. Pamaluru aku i so paolo ma so pamalmaluma. Wa leo se koko udi o le akumu. Ai kaluai o ngā ua kuao. O se sei mua o le kamakoi ka whangua le pioka i alo. Paulo. Ua makala fo i a senga. Ni whau kaukanga i lo manu. Lea ua au. Kori kuai lo koupa ia ma lo kou manu.
Ai o kele I kau koinga leo penga kau kai. E o ke ku ia foi le loko ngai le kukolu mal Faleula. Ai mo mua ngau kai o seu ngau mau whapoi le Faiula. Kai a foi le ku ka foi koa. E pe o le kala I lava I kumalama. Awa pa ia ma mamalu o sa ma whainga. O le kako si whainga li ngei aso. Whamaluru aku I so polo ma so whamal marunga. O le a le maua so mako I loa. Pa ia o la fianga. E iai lo mako kari komunga. O le pa ia o le kaulangi. Le a fifia o sali. I la ua makua o le ainga sakwala. Le mamalu I polo e whaal whalea. Lau whakalaiga le kākora mamau. Whamalu ruaku. O le paia foi. Ni vai malaro koa. Samoa ia o umang kofi. Peo ia se kala pele ai. E le fa po pe koisea. A le nganga me. Le nganga whafkai. E pionga I koe ka whungua ia loau. Ma kua ringei ainga. O ai e ringei ainga. Whafkai le maau marimisia. Nei lope whawheo ngā kokomu. A le kakalo I le kua I le aua. Lolo uifo le langi o ngā whamangianga. E ia ngā whaiaku ni kai uwhangu. Solo leko. Ka whai ia le kauwhi. Lea se me kau ao iai. Emi marigei kua le ainga. Ia ua le aso Samaila. A le mai kau aku I sulo le kigo le wha malolo mai. A le akua pure kele alofa mai. Wa mea o koesea. Wa mea o whangao ngau inga. Ia koe whapukumu I le kua. Ia kere sa mako kala I le kua. Ia I foi lo mako kari kongunga. I le fi whakaua ia. Le soifua marukako malosi. Le ase mea ua mawhai e lo au maringi ai. Kau ai ngā whai kau angi ai. O le kofana inga. Ave lor kofana inga. Ave kofana inga. Mo kofana. O le ie rea. O le ie sa wafa I pai kukui. Leo ngā kala. A wase ko fa so Paulo mo so fa. Ja, vamos só fazer.
Somai, Fretton dia. Hey. Somai kau dia. Lau sunga salele. Aro mai. O lau whakamari leo whawak. Nganga. Oleh sekian ini, somai. Lea mo masa. Leo whawak. Sua karsua. Magpalagi o maghuap. Uri ko fale lau sunga. Kau sebekangarwe. Ya oleh fkai nga. Oleh fkai nga whakamari. Uri ko fale lau sunga. Kau sebekangarwe. Memori aku le. Lima selau lewa ni ke kus. Lau sunga guso. Alo mai. Aí se água por macam. Aí é sari kongi. Ele whakamari. Ya, ole whakamari idea. Alfa whengai ngā kaurangi. Te makam ko mak. Ia mo msale o whawak. Shua karsua. Usap parang. Dia. Ofka ilalang ada. Kau fale lau sunga kus. Ya Fetaia'imalii dia masalah lewa ke kus. Fefeau. Fefeau. É o mamumu. É facasai mamumu. Whawhengai ngā mahumu. Aro mai. E la kau whaiaku. Nau whakamari. Nā mō msale o whawak. Sua karsua. Magpalangi o kuap. Ya ufka ilalang. Ko fale la suba fa ferrega. Ya Fetaia'imalii dia masalah lewa ke kus. Ngā malolo malo. Luta
O le ko Falea. On mulia ku ke kus. Sia. On mulia ku ke kus. Moria ku ke kus. Đang ngồi lên hay mà áo lầu láo. Alo mai. Faamavaega dia. Tua kula momsa. Shua. Ele. Bang palang yo mang Faamavaega. Ya uska ilala. Ora ko Falea. Wale la blau malau Faaaloalo. Ya. Moriaku ni. Que eu puxei lá Faaaloalo. Ada ko Fale, ko Faakamali. Ya. Kalau masuk alai malo, Fai'u lo kuwainga, nela kaum Faiaku, si Faakamali, ngai kuar ka mafka. Ya leo el causala. Shua karsua. Usaba falak. Ya. Kai ngal Faakamali. Vela fulana. Ko Faakamali lain. Nela kaum Faiaku. Masih kofa. Kau main ngole. Ngai kuar ka mafka. Kala kai kasimo. Kala kai kasimo. Ko Fale la koin. Alu. Ko Faakupe Afrika. Kamali. Ko Faakupe Kamali iole.
Pai al ngai kuol ka mafkanga. Leo fa o ku le fekala. Ave la fulai. Kalo. Ke longa ele mfai kaya inga. Ya wa. Ya ai, ye ko famari. Le se la langa o moa wa se la folo. Kalainga ka ka wau. Ye ko famari ma fingal mari. Alunga. Como sua, kan sua. Como lela la lei, la. Alô, tá bom? Qua la fuma. Per qua la fu. Allora. Ma sono di lei? Adesso qua la fu. Kalau lo kuala furia. Kalau mana? Kalau laf kamu. Lo laf kamu le. Lava. No, wei. Laf ku. Afrikala. Yo wei malo la fueva. Ya Afrikala. La fulai. Ya, wei tu kusi. Iyo, wei. La fuio lo ko wainga. La fulai. Memori aku. La folfoleanga ya Afrikala. Kau fresca ku. Lalu vai al pauso me pasas. Ku pauso. Kalau we masang yas fapengit. Ai piau kau fa lam sama ku kal. Lo sila ile kuwa. Ole amanga lo isa kala. Lo kau fa osu. Eli mafe kala. Lima será buka. Lo kau pasesi. Ese furu afe kala. Ya. Ape opum. Kai fu na. Ye peia nga. Kau fa lamu sama ko kala ke mufango. Kala ile lo makua ile kulangi dia. Ile okele a. Kau le no long. Ya nga fai mai leo. Ko inga. Ya o leo la kiki pai. Ala nga leo la kiki. Oi kiki foi mea o mau. Ele fa malu waku. O loe maso fa malmalunga. Mong ya kalo malia loko malia le hang.
Ua mukia le ala. Se vanga ngawa e le fiainga e kia. A le nganga mawolunga. Fetaia'imalii vanga ngalafu. Ya aua ngi ngaka. E o paia o lo faeva le fue a waku lango le asio mai fa foi. Ya. Anga se ale fa o na mau se ko fa mo dia war ko ita ko ko. O por ka ko fe ngai ngal ka ya o le anga fa fo ngai le makanga wa u por ka ya nga alo ku ngalu aso manga ai se a. O lo fanga o lo fange. Uia inga kua kau benga so mako kau mai ngai ai lo fa moi moi la sorge. Ka ke fale ai le fale o le kua le fa moi moi. Ka ke osi fa kasi, ka ke fai mea fa kasi peka yange. Mawalunga sa boy nga kuma nganga wale fio mai o ainga ia malo mako sa bali mai. Peka yange mako ka ko ngolele lo fa malele la bali ulangi ya wale banga nga peka lai o ngolo mangaku o war ko kau pagua. O se o fa kupu ngai ku o ka ku ainga. Lea fio mai le fio ya lo au. A fa vo kau kala le malo le ngai fa ka ka mal malo o ia. O lo fai ma kama fa ku ia ka ku ai wa. Kau pulenga o malo wa le ku ka ko ia ye. O le ala le o va be kapai. Ka lo fai. A ku ma gi ale ba nganga ma te kalai va. Ia. Le fa fo nga ku la fa nga wenga o mako maka. A. Se wa pe ia o kala le ko inga fo le nga le ku maka ma kilo a le ase me a fai. Le ase mea a kau iai le lofa ma le aga le. E peia o kala i le piko mangu lea, ma ko kari kongu lama. O lo finga ngalo, a fai e mana malama ma mingo lo finga ngalo. La yo kupa le kuvai le fa pea, bagi lo, o le winga le fa moe, o le fearu lo fai, o le mea sili lea. O ka mako fa pea lea. O lau pule ma lau faaaloalo, o lau fa kupu lea ga le lei, ale ma le lenga uar kalanga lea. Pale yo mako umu. Wa malie ma le loko a ko wa malie le faku ma le nganga wa malie le papa al faku ko nga kama wa malie le sila la fai ga wenga pa ia a inga ia malie ala le o mako pula ia ma mako va beka palo fi ngalo o pa fa bela ka ia se va yang yar kala ngale o ke fe la ga fai ka ko al mari ko a nga mo fa pe ke nga ka mo fa ia o le ma au bale nga le pe ia o fa ia ua malie langa lewa e sa goa ye yo le malie a le wo fa ya ua malie le faku pale nganga kama ko papelea ya makeni o le malo le ile se malo ma ko le ba ko kari ko le la ka ku ka fe ai o le ko ngale marie ko ai le ka usula iba ya le buki ka wa ba ko kari ko le ngore o le ko nga ki fa bembelo yai a le asala langa nga fio ba yai ai ga ia ba le fa ga wenga ba se la ba lo ba ngai bargai ku malo mangai aiwa lai o me o sia le langi warka kamale ka lai ngai af kai ai o le sunga ya Samaila o ka ainga nga wosi ma papele o me o lava ma ko e fa bo mo ka ainga la ke a ko wala ku le ma la faso ya ma ko ka ko mu lava e ngai paolo ma ainga o e na anga le mai ya me ngai fa ye la faso dala leo na mako ko fa ya ile fa pe o le mali le o fa ya wa mali la wa fa ku balenga wa fa boy boy au ya le mano kai se pele ai kai kalo o le lima afelia ale wa yu mali ya fa boy boy ya ele ngaka we ma au ka ma fukanga male fa boy boy le aso wa mali wa upu wa malie e fa fo ngaku le fa ngare o le lima afelia o le me alo fa le aina le ge la ngale la ma ko fo do ko le hai ase ngal ma ko sa bali mai wa fa mo ka ko kama le ma ko ka ko wa e ke wa e ke fa ko te ma sange fa ko e ke ma sange ke ko mari e ke ma sange fa e fa awal pa yo la fa ngare la le o so ko ai Lenga ia yang be al sia rela au fa pelea lenga le la foa ia ka penga mai ai nga wala u fakalinga o le kur ko le so e afeka la le mo ya
Saule ma se mako kala nge ke wa ave ma mako sasi lo ka ko fa o ngai pe mai la ia. Ana la le mo pa ia kuai. Pa pele o mako alo fa mai le kua. Sa mai lo ngalagi o fa mangianga war ka ma ai ngalele wa sa be uma wa fai ma osi wa le lagi war ka ko kamale. Ngau le kua le lagi ngati kau. Be uma wa fai ko mai le lagi o le kua fa mangia la ko ko la ngosi. Ya war fa bo le so ka si malan malanga ka ma. Ya lo fa mai le kua. Alo fangia ya fa ko fa le fianga ile. Ka ko Faamavaega le kua le. Ya bawar ko fa inga fa pe fo ngalo fa le kua. Ya makafi agi po isa be si fa ko ngar kingar ka ko ainga. Ya lo fangia le kua ya ngai kua ka ko ainga le mo fa ko me le mo fa ku. Ya fa kala ngama le kua ya fa fo lo le kua lo kala nga fa ya. Ya mo le kua mangaku be si fo fa fier bo ngar wanga wat kala ngama. Vai fa fo ba vai fa le wala ku. E fa pe fa u penga le kua sociala ya o ma ko kala lo fa mai le kua ya inga ia ba la fa ngarwenga. Ya lo fangia le kua lo fa ngarwenga mo la ku so fo mo la ku malos. Sa wo ngarwenga le kua ainga mo la ku ko fa. Ya mo le o la fa le anga ma ku wo le lo fa le kua sa ma ku kala le ku ya le so. Ako mo papa madie mawai madie ai kai ga ke pa madie le se me o li Kai le pe yo mai fikalai ka ko na le ale ko yo fo so ma ko le o disi kai ya na ye ka ko fe ma ke a ya ngale mo gi le o sa wa ma ka ko u kai wa me o fire ge ya fa ye o se mi ma le ku o le fa I fonga le o lo kalenga e ni ma se la para ya ai singa so se kas ya ka ko ma vai